Ефира шәмазатель хәаԥшцәа ихыркәшоуп амчыбжь ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефираҿы адырраҭара амчыбжь сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниеԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҽазашәоит еиуеиԥшым аекспертцәа раԥхьара, имҩаԥысуа хҭысхадақәа хҳәаарсура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Амчыбжь азиалкааз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Илауҵазоуп иааурыхуа ақыҭанхамҩатә усурақәа ртәы Беслан Џьапуа иҿцәажәараҿы. Ахәыҷырацәа зааӡо аҭаацәарақәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Убасгьы ирацәоуп ацәлымҳара зышәҭаша атемақәа шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿы. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа, ирацәан иаҳхыҵыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Лаҵарамза жәаҩа ауха иаузақәа ршәҩыхәа иахҟьаны Очамчыра раион Раду, Кәтол, Џьгьар, Дахәада, Аҭара ақыҭақәа ԥхасҭароуит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа рыԥырӷәӷәаразы аусурақәа еиҿыркааит. Атәыла ахада Аслан Бџьани аӡхыҵрахь иҟалаз аҭыԥқәа дырҭааит амшцәгьа анхацәа ирнаҭаз аԥхасҭа аибаразы. Лаҵарамза жәиԥшь рзы Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба дишьҭихын ижәыз зеиԥшықәса ҵит. Аҟәа араион ала Ешыра ақыҭан Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс еҭааит ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра еиҭашьақәзыргылаз игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәоит атәыла анапхгара, аибашьра ветеранцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Амчыбжь аҩныҵҟа Аԥсны ахада Аслан Бџьани, Владислав Арӡынба ихьӡ хәыжәлар бжьаратәи ҳаиртә Баӷәаза Аҟәа аиҭашьақәыргылара азҵаарақәа рзы акоординациатә штаб аилатәара мҩаԥигеит Бабышьра. Аилатәараҿы ирзааҭгылеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа. Аслан Бџьани аминистррақәа аусбарҭақәа апроект анагӡара иалахәу рнапы ианицит реимадара дырӷәӷәарц. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аслан Бџьани аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарчиа, абызшәа-дырҩцәа аҵарауаа. Аиԥылараҿы иҟаҵан ажәалагалақәа абызшәа аҿиареи ахархәареи реиӷьтәра иазкны. Аԥсуаа ахатәы бызшәа аиқәырхара, арҿиара даара аҵак ду змоу усуп ҳәа згәеиҭеит атәыла ахада. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аҟәа Гәдоу Плаза бизнес-центр аҟны аусура иалагеит Аԥсны ахада иинформациатә центр. Ацентр аартра хықәкыс иамоуп иактуалтәу азҵаарақәа рҭак иаарласны ауаажәлар рыларҵәара. Убасгьы араҟатәи аусура иадрыԥхьалоит аҳәынҭқарратә узбарҭақәа рпресс-маҵзурақәа. Аамҭа-аамҭала атәыла ахада ипресс-конференциақәа, ибрифингқәа ирымҩаԥгара азгәаҭоуп. Ацентр еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амругақәа рыла. Аԥсны ахада Аслан Бџьани иус ԥҟалахын ижәибжьҩык ҳтәыла ауааԥсыра иранашьоуп ахьӡ-аԥша аорден. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны зҽалазкааз лагала дуз џьабаа рацәоу роуп дара. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа риура иаԥсахаз рыдыркылеит атәыла ахада иусбарҭаҿы Лаҵарамза жәибжь рзы. Аслан Бџьани аӡәаӡәала дрыдныҳәало рнапаҿы ириҭеит аорденқәа. Ацәыргақәҵақәеи аекспозициақәеи Лаҵарамза жәаа рзы ҳтәыла амузеиқәа рҿы имҩаԥган Ацха амузеи ахәылԥаз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аатит асааҭ жәеиза рзы. Ҩы експозициак рзкын асахьаҭыхыҩ Александр Чачба Шервашиӡе, Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа аветеран Александр Ҭариеи. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьрахь ӡиԥши рмузеи иаҭааз иахәаԥшыр рылшон ҩ-фото цәыргақәҵак. Владислав Арӡынба иирамш иазкуи ареспублика атәылахьчара раԥхьатәи аминистр Владимир Аршба изкуи. Иара убасгьы амузеи аҿы иаартхоит Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа аветеран Екатерина Синиавскаиа лгәалашәараз ацәыргақәҵа. Дырмит Гәлиа ихьӡхо алитература мемориалтә музеи аҿы сынтәатәи акциа аԥсуа ҩыратә литература ауасхыра зышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа диижьҭеи шәиҩынҩажәаба шықәса аҵра иазкын. Аԥсны абанк амузеи акциа Ацха амузеи аҟны амҩаԥгаразы иаартын. Агәаҳәара змаз зегьы аԥараҿы рчаԥар рылшон. Ақыҭанхамҩа ҳтәыла аекономиказы хадара злоу ахырхарҭақәа ируакуп. Убри аҟынтә уи ишахәҭоу еиԥш иазхьаԥшны аҩаӡара шьҭыхлатәуп. Уажәы алаҵара иаамҭоуп. Иарбан цхыраароу аҳәынҭқарра аҟынтә ироуа анхацәа. Ақыҭанхамҩа аминистрра еиҿнакаауа апрограммақәа иаарышьҭуа алҵшәақәа ртәы уҳәа азҵаарақәа дырзааҭгылеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Ақыҭанхамҩаҿы иахьатәи аамҭазы имҩаԥыжәго аусқәа, апрограммақәа ишԥаҟоу аҭагылазаашьа ҳраионқәа рҿы нас хәыҷык шәазааҭгылар ҳҭахын. Ақыҭанхамҩа нас еснагь ауадаҩрақәа ауп уи нас абзазқәа ԥара амзара иатәоуп, наҩсан иҳарак нас
بسبارة وسكو يمي بسوا نسا أزلم درك وخايجي وسي أزرجي نسا كتن خامي يتسو وسكو سيشكو سو جوانا نسا آبن بي وسكو عمي بكريجو بنخدشا حرا يخنز حوش وحرز خاوي تحين كارا نيوسن نسا يرا نخدشا الخل خياخد أرزوت أرزرس سوي حرا حترديتسية كولتورا جيكوري نسا وترتخاجي نخدشا العني عتشاعت يتصود حرا صفر كوي حوالا سنبا يجوا ببرسنت رلا يخد بيعم تزحن سبخا استيحنا أتشقركم يبرق خد الله تروز جوزجي مكانه برجو بنالجو وبريان بي نسوي حترديتسية كولتورا وكروب أجري برنامج شتات صوت سنبا يزوجي زشويني جو بمليون أنبي بتويم شاب خي كميسي مي بسيط كميسي ردر قلت برنامج كوزيجي أنبي نسي يلا نسي أرزح على زويز بروجكت يلا خورتيو برتر أنبي أبخي بيا أبن بمسكو مي بحكي خيت وي نسا وترتخيت بن بحكي كولتورا كربوج نسا برتو أبن بوسكو ورت البرنامج في بروجكت برا روخيت نسا يلو كروخيت كربوج أرزخيت نسا أبن بوسكو مي برجع خيت أجير خي حرس نس ميخانيزاتيا تحولو بحكي عندك عزرة نسادي وكتشت سكر زحن ورتوجع خوبش راح تشوف نسيش ساتسي صوت مكانه نسي بروبلم حاجة أزم أخا حاولنا سريع حرا برنامج شويني يجيب مليون ريال كتر الخامية اشتغلت في جوب حرا دارة حزجوم حب بس نخدي حيت الزلة инвестиция программа كويتسو بسنا ناس انفستر شو ورستولن ب ياوا حرا حب ناس حطولوا يقرضوا تسخرار الرتشوب انفستيция حولن كتر خامية программа كو وبرت ريوزو بقال يمي بسوا ناس يوش гектар أدقل وسادو ريجوب ناس голубика حدث هي из что культура дарат культура خاشوا خوستو كولتورا نبخذوا بخشكو يقارت خدوا بعنبي وبس ويجي ناس أبسوا ناچكون شو الخد كون ناس بزين ناس وجه حرتارن حابس بحترس قال رايون يدي مبسوا جيرت قرشالي أب أمريكا خورا صفخوزة خاز سفيا فيرما وبيجوا بح وصلت نسوي يلقى زاريندا حسا نجسن بشيني في مليون دي حنا بارا قتنل تخد برنامج وي توب مندرين تشسكوي تحرا ناس بيجي خني خاك ناس يرا وسا دولار يخطب مندرين حرا زك حز سمح وناس وسا دولار أبرت وسورة صود يرو بس تمشير الرايون كتولا كت لابر بجارة في يقب نبلغ دودزا بري أجا رخرة يدحلو ديكوستاتسيا بزال أرزوت كورورت يدحلو أجرا بيزنس حب خدزو زي زبنزر واي حارت زك أبسيتوا توريست شيء خد يرا نبلغ يدو بقي نسوا كرديت حساب الورستون بيروز در حواي الروب در الخط باراجالت أنا بيجي مليون أنز بارازخنرزو نبلغ دودزا علود وبس يوب جاغر رايون نبلغ تيتروس زرت عن عرخ وعزرة عن بس يوب رايت كي حزوم حب تخرج خنز بسخ خنز مرحت ناس يرجو لبزور حط يرا بس نخدجي ناس برت درتارتي تخوب ناس انفورماتيا بزين حزخر لك بس يوب ناس يخبي تقول زايش كتن خم يدحو يا تقول أنا جيس ناس يرا كتن خم يرا بيزنس يتحاول خلطة نسوية شيء راحة بحالتك أو صابور نسوي حراسة تأخذ زجراب خد زيقولوا حسب تسي حمونس تساسي أوجيري يزبطوجي كورورت نس حراو خرخرت تسي إقتصادية عنيو زجراب خد قول نكورورت أو نس كورورت حراو زجوز جو جرا زواد دود زكواك برمشتيات حلو ما تحجوا أزم كورورت أو بحرز زك نس حبيجت خزر تاوا وبريات حلو بكتر خمية ما كان رز حراسيو حرا يتحقلوا برتبري كورورت يتحلوا سسايرتو ينقا بشرطة ينقرأن عافد ونرقنا بريكتن خمية دو يرى حجر مكي عنيو أيجي برودكسيا برتسيجي يتحقلوا رتشوب بس در سسايرتو كنا بلقوز دو يتحرقلوا
حراسي حمو بري شعي حزر ماجو يا بيزا ديناميكا ناس تندنسيا تبان ببرودكسيا حجر مكان يحيح يزحود ويبارد بيو بنسيز بارد استغيزحن أخو يدا جدرا نعيد حضر ماج كيرجوب سساير تقوي حكتن خامية دير حرح من منستيرستو مسجوح كتن عن ينخوا ونبلغ أزمو أبرج чарпшися азгод нас чимчира район наплакак нас сайрта ко бритам шитве апшарта дүни нас чимчира клахани апшарта дүни سسايرت الدنيا بارتي بزورنا دار زيرا شوب كتكو عنوا نبلك زرحز بري تري قرصو ادسالا برتي رخيدر خاله تكو عن ناس حبسوا تاع شرا يزدرزحن ادزن يخطو يزدرخوت بري مندرين يالخو شير يالخو ادزيريو كاير ينا كمبوت حساب بري كلمش حساب الله زيجي بجرخني يخاف كرت في الدنيا حضور درختي عين الحوت هنيس الناس نجن نبرة دري يرورت بأرزود درورت ناس الخير درخد وسي بيزا يرجع كروب ناس كتان يزرجوا سسير تعالو بشرط ينكو علو وبري أريد حوا خد حنخد في جي حي ناس يرزم إن شاء الله خد تخرر عدود زكاة حنتكار عن زي المورجي حرا تخرر حزرتها برد حسيبتها بريو بسقن يعني أيوة يرى الشباب زين. هاي خم بد ريزا وسنوي بسوا ناس مليون جيشيني مليون حنتكار زحين رتشم زرقي يلا خور خزارة دارت زي رتشوب أري عيل خرنسو ناس كميسيا كوبري كونكورس كوا أحصوت بري أمروجو كحزازجو جيوزجي زيقدروب ناس ماجكي خباك حوا ببيجا شو نايوز برا أي ما حمز وصر عن ناس بري دي بيتورت تسقط ناس مجزاز أول زبنين خباز روب أرا وبس يالتو تبري حنخطشة ناس زيجيرة حرس تخبز ناس اللي خبشة سوزر درجي إز حسنا بريزة بيرودا عن نيوة بريدرير تخوا كني إن راح طلق وين خسبري براح راجرت في خد حقن إزبان زرير تخز راحتي توصل صوت ويبزيو أخبري كاد لقي خير كورفيوتوب أبري والني حكوا حدوش بس الخطة كاد عن أبي رزاح جز مروجة حب برجع ناس نعيش خزات زوي تخز مروجة كورزاح جد وناس مليون أنزي بصوب يرزاح جد توصل يلقى خد كاد لما كان أبي حجز حبرت زحن دربري يعيرب حرواح نيرب أبي ماجك خوجيك أبي كاد يا حزم من شو كم بخوينس حرد زبوين حجزود أخ يقب ناس بأخ بأبرتسند خوجيك أزازي حتى زجز أبري حرد زك ناس نخطشة رزحن يا حجو مروجك حلا كونكورس بري مباحكو دير زبانوس يخطب كونكورس يلا خو أبري حريا حكوت أبري خلا يلا رخز ناس عيلة قرب خاء أزقليد ويناس حرا السود يامو أو بربيتراج السود يحت زقب ناس شوت كأنكلوق أو خجيك ناس يزفاز زقب يزحزبش بيزا وسكو جتسود ناس وياد حلا بيرا أخا خلب شدة كأجن حجزم نزري بيجت يتوب بارا حنتكاري بيجت عن بيتسو بارا خلب شدة نيجي حمد زم قبغان أنا تصود الزحن أجيري خن خدشة يحيز يتسبحن يحيز بدون أكشلت وزربيت ويد ناس يدو بروجكت بتزم حراز جراس يدو بروجكت بيشبه بمليون بسرعة بيقوي ناس وسا بري كتن خامي لطس وسا دولار عن أجيري خيار خوزا زو بساب زو ناس شخمزي جورت مليون عن زوب بريخ حراويجي باروزم يرحتو مروجو وبري خير خنا تشاري يشوف بزيوب وبخ عز بحوس هي بخ بخو اختص كرة شزوب أبرجد ش مزجوي مزرلا جروبا بعضنا بري بروجكت وخصز يشمي بسنا يلصر بواحد بيزا حتى نحاول وسخن يحاول نسكس بري تقلز عشان زي بشرب
Лаҵарамза жәохә адунеи зегьтәи аҭаацәа рымш ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҭаацәа ари абзиабареи, апату еиқәҵареи ирхыҵхырҭоуп. Аҭаацәара аҟынтәи ауп иахьиуа аԥсҭазаара ҿыц, абраҟоуп иахьалаго ауаҩ ишьақәгылара тәылауаҩык иаҳасабала. Аҭаацәарақәа реизҳареи рыманшәалареи аҳәынҭқарра аҿиара иашьагәыҭуп. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿ имаҷҩым ахәыҷырацәа зааӡом. Ахәыҷқәа рҿаԥхьа раԥхьаӡа иргыланы аҭак ԥхықәра зду ани аби роуп. Аха аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара акыр аҵанакуеит дара рзы. Ари атема ҭылҵаауан сколлега Сима Аргәынԥҳа. Ахәыҷқәа рааӡара шаҟа џьабаа, гәабзиара, ахарџь аҭаху ибзианы идыруеит Виктор Акуциа. Иара хәҩык ахшара драбуп. Аиҳабы илхыҵуеит жәохә шықәса, аиҵбаӡа ҩба. Урҭ зегьы ааӡаны ршьапы иқәдыргыларц азы ирылымшаша рылдыршароуп. Дали помощь, спасибо. Если этой помощи нету, ну, можно так сказать, а зачем ты тогда рожал детей? Не для нас же рожал. Я считаю, что надо самому тоже шевелиться. Есть такая поговорка: на Бога надейся, сам не плашай. Если бы я надеялся, что вот у меня там 5 детей родится, и мне будут там помогать, будут меня кормить, и ради этого детей... Нет. В первую очередь это фамилия. В вторую очередь в старости лет, как говорится, 5 детей, наверное, как-то стакан воды подадут, и уже будет намного, как говорится, легче жить. Это если из области эгоизма. А так, если сказать, это дети, это сладкое, самое прекрасное. Не может быть такой вот финансовый момент в этом, самое главное. Да, конечно, если бы помогалось бы, конечно, было бы намного бы лучше бы, для того, чтобы многие бы решились. Ахәыҷқәа рааӡараҿы зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭак ԥхықәра зду ани аби роуп, аха аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара рымазароуп, уи цхыраагӡоуп. Виктор Акуциа иажәақәа рыла умаашьароуп, ирацәаны аусуулароуп. Аҭаацәара анҭаацәарахо ахәыҷырацәа рыбжьы аҩны ианыҩныҩуоуп, иҳәоит аб. Девочка 16 лет, и скоро будет, уже как бы 15 идет. Мальчику 14 исполнилось. Потом еще 2 девочки, они как, ну, у меня как идет 2 погодки, и вот последний у нас танкист, такой, так смеемся, называемый, у нас маленькая ЧП в Гудаутах было, вот, и получается другим девочкам 7 лет и 6 лет, вот она сейчас в школу пойдет. Ну, а мальчику 2 годика, ну, последний говорит, тоже не хочу, все, как говорится, от Господа зависит. Ну, в конечном итоге вот такие вот они, как двое. То есть, ну, наверное, где-то тоже учитывался момент, что чуть-чуть надо на ноги поднять. И сейчас они вот как-то друг друга поднимают, помогают, поддерживают друг друга. Старшая всех воспитывает, гоняет, уже так вот. Ахәыҷырацәа змоу аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара маҷ-маҷ иацлоит. Ус шакәугьы атәыла адемографиатә ҭагылазаашьа макьана уаргәырӷьартә иҟам. Аҳәынҭқарра аҽазышәарақәа ҟанаҵоит ари аҭагылазаашьа аԥсахразы. Хҩык ма иреиҳаны ахәыҷқәа змоу аҭаацәарақәа агәаӷьра змоу ҳәа рзырҳәоит ауаажәлараҿы. Ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа ахәыҷырацәа змоу ҳәа астатус роуеит. Право на назначение ежемесячного пособия многодетным семьям возникает у семей, у которых от 3 и более детей. Для назначения пособия необходимо обращаться в отдел соцзащиты по месту прописки. В соответствии с постановлением Кабинета министров 2 вида ежемесячных выплат многодетным семьям и одиноким матерям. Размер пособия устанавливается в зависимости от количества детей. Это от 3 и до 5 ребенка в размере 500 рублей. На каждого ребенка устанавливается от 6 до 9 детей в размере 1500 рублей и от 10 и более детей в размере 3000 рублей ежемесячно на каждого ребенка. Размер пособия одиноким матерям составляет 1000 рублей. Хәнызки ԥшьышәа инижәыбжьба аҭаацәара Аԥсны ахәыҷырацәа змоу ирхыԥхьаӡалоуп, еизакны урҭ аҭаацәарақәа рҿы ирызҳауеит жәиԥшьнызқьи хәышә иреиҳаны ахәыҷқәа. Асоциалтә гылара аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуеит ахәыҷы даниз инаркны жәаф шықәса ихыҵаанӡа. Иара убас ацхыраара роуеит зхала ахәыҷы дзааӡо анацәагьы. Бжьаратәла есышықәса жәа-миллионк рҟынӡа инаӡоит уи иақәхарџьхо, аха уи ахыԥхьаӡара аҽаԥсахуеит аамҭа-аамҭала. Выплату пособий многодетным и одиноким в декабре 2023 году было израсходовано 9 миллионов 768 тысяч 500 рублей. Количество у нас как бы постоянно меняется в связи, там, как я и говорила ранее, с перерегистрацией, либо своевременно не донесли справки, ну, необходимые документы. Пособие выплачивается до достижения 18 лет, либо если они обучаются в высших учебных заведениях и на дневных отделениях до окончания
воспитания, но не более чем до 23 лет. Пособие носит заявительный характер, выплата производится со дня обращения. То есть те граждане, которые своевременно не обратились за назначением пособий, выплата за прошлое время положением не предусмотрена. أحنكرت بجت أقم بيروي نافر قلنا أقوين خوات عشرة وإحنا لك بجت أقم بيروي تخزت خرارة خويك زمو زكمات دويزب شويك زمو زكخوش يبيبنزكروي خويك ما يحنا أخوش كزمو. 5 детей, по 2000 за человека как бы платят. Вот, ну, это и то вот поднялось, когда недавно совсем буквально можно сказать. Так что исходя из этого тяжело. А с льготами, честно говоря, вообще никаких таких льгот нету. Ни по свету, ни по воде, ни по транспорту. Как бы вот как обычные граждане, несмотря на это. Хотя говорить о том, что нас мало и нам надо становиться, идти вперед, становиться, чтобы нас больше было. Некоторые призадумываются в этом плане, и как ребенка на ноги поднимать. Это я как спортсмен такой чуть-чуть сумасшедший, наверное, на это не смотрю. Понимаю, что завтра им будет легче, они вырастут, станут на ноги, будут поддерживать друг друга, и им будет намного легче, чем их больше, тем как бы сплоченнее. يونسكي في بالشكسرة خصاب سوميلات أيزر حرزة أبرغرام وسورة يالغيد أخوجرة شزمو أبسو ينتقر ماتيريال تغلز عشايخ بريزر خانوي الديموغرافيا تيرا برغرام حستوها شكسزا أي تقرقو يالغ لزير بزورنا أبارت بسخرارة يحاي حقيد وي برغرام ياتنا كون خيوك خوچكوا إنريحانو إزمو شنزك ماتا بارا رترا أخو يونسكي فيخ بشكسر زحن أبري برغراما وسادولن أيبت يخوجي زحن يوني بمنزك ماتا بارا شرا حالقيد أخبت يزحن شنزك مات أبش بتوي أنيس خوجي زحن يشنزك ماتا بارا أخا يونسكي فيبش بشكسر زحن يجرتسنا ريا ديموغرافيا تخشاحة برغراما زخيزو أو سادولن أكت يأيبت يأخبت يخوجي زحن شنزك ماتا بارا أو شترا حالقيد أخبت أبش بتوي نيسن يشنزك ماتا بارا أري أتخرار رويد أتاعشارة فمز يخوتي خطانزا يادزالر يخد بي عامتز يوشيوني جيجوية رزحال حدا حقلخيد ورترقن بي يجي جبا تاعشارة أكبي أخوتي زحن يادزالخيد شي جاف تاعشارة أيبت يخوتي زحن يادزالخيد أخبت يخوتي زحن يحوزر خنيجي جا تاعشارة أبش بتوين ريحانة زيش تاعشارة ورت زجاحة برنامج شحو يبش أتخرار راح تخيد أخوچكورات زرجبشة دوزمو فيكتور كوسا يبش ميري أزور ورزيجر بشغني غلارال شوتاري وسج يروح عندكرات سوسيال دغلري حخار أخوچرات شزمو تاعشارة كوازينچ دكورور يويبش موسخ كورجا أبسو أخب خزارة يخدوز زارو بابسو عندكارجا أرياز زارة يدحلو بيجرتاو ديركوي أشاركوي حملاتن يزمها يزخورتوزي يا حخچرت يا تخوزيجي سيمارغون بحزور كورجيا جدلا أمچي بجزا يخزيف حردر تيحتخز أبرياو بعفيبش بزيو كوي بحبلايت اسمشان يايوا أمچي بجختس كوشلر درويس كاليغا سيما أرغون بحا سارا أبزيرس بشاسكو